Nơi bên này, xong từ tuổi trước nơi xảy ra complaint, rồi bác có trong complaint CTN, đại chức sản đại nịp bốn nâng đất nông ca xâm đánh đại lúc xâm văn đất thi hai lực ta vệ tớ. Tám đứa dạ rừng complaint clay mùi đại mình chùm nông chương tha. Ấn đạt ọt ấn đối tơ từ. ជួយមកបងប្អូនផងបងប្អូនឲ្យទួយបាទកុំឲ្យបងប្អូនតោះតែងគ្នាកូនណាបាទមកស្ពាកតាទៅកូនចាចាប់ហើយតារៀននឹងមើផ្លូវហ្នឹងណាមើឡានមើម៉ូតូមើឆ្វេងមើស្ដាំណាបាទមុននឹងឆ្លងឲ្យប៉ាឲ្យលុយណែនៅដល់បានលុយផងអូចាំតិចទេតិចទេប៉ាមកកូនណាចាអានេះអ្នកមកប្រអប់កូនណាចាចែកគ្នាញ៉ាំចាខំរៀនកូនណាป้าเมียซื้อป้าจําคลื่นให้เด้ป้าเมียซื้ออ๋อกูนป้าเอาซ้อบ้านนําเมือโกนเด้ป้าละวลถือการตามแคดจรานเพิ่นนะกูนนะจ้าบ้านกินกูนนี่หลายคมเด้ไอ้เจ๊เชิญเด้เจ๊เชิญป้าให้ปิ่มป้ามาอดนึกเตียให้ป้าละวลเอ้กูนเจ๊ตะตูลภีวเอ้กูนกูยมเจ๊บ่แก้หม่องยมเจ๊จะบ้องเตียป้าจังจ้ายมบ่แก้น่ะตูลภีวเจ๊แม่นเนาะเจ๊ละป้าจ้องสานติ๊กป้าอืม มุ่นกูนตะสลาឲ្យป้าឲ្យกูนสานติ๊กนะแล้วก็ตามจริงซั่นนะกูนนั่นล่ะป้าធ្វើភ្ញៀវហើយកូនណានឹងឡាលីកែមណាអីកូននឹងកែមហ៊ីស្ទីលីគេណាឡូយីឡូយីប៉ា มือมวยเตียดซั่นกูนป้าม่ะตะนายกูนเอ้ปู่ไอ้มามันก้อยเลซั่นให้ป้าม่ะยังก็ได้ขนองอ่ะกูนงึบล้างมามาปรังจับเรยเกียถ្វើអញ្ចឹងឯងกูนយើងជីកូនខ្មែរយើងត្រូវសុភាពរៀបសារកូនណាពេលមានភ្ញៀវមកអញ្ចឹងណាយើងជីងៀបសួរពូងអត់ចាក់ ខ្ញុំសំដាយហ្នឹងបងឯងមើលឯងកូនហ្នឹងធ្វើជាកូនណាជំរាបសួរពូបាទល្អគួយចាពូអង្គុយលេងសិនអីខ្ញុំយកទឹកឲ្យពូគួយលេងណាទៅខ្វាន់តែអុបកាច់សិនទៅសំដាយសោះហ្នឹងមកឥឡូវចេះកូនចេះអត់ខ្ញុំចង់ធ្វើមុនគេហ្នឹងប៉ាចូលទៅហ្នឹងគូឯងធ្វើណាប៉ាញៀវជំរាបសួរពូអឺល្អគួយជើញអង្គុយលេងញ៉ាំទឹកញ៉ាំអីខ្ញុំទៅហៅប៉ាខ្ញុំឲ្យណាទឹកនេះណាហ្នឹងហើយគួយអាឥឡូវចេះណា បាទឡូទៀតថាប៉ាម៉ាក់មនុស្សផ្ទះហើយមានមនុស្សចម្លែកផ្នែកផ្លែកមុខមកអូខ្ញុំចេះណាហ្នឹងគួរសង្ស័យចេះទួលអីកូនចេះទួលប៉ាម៉ាក់នៅផ្ទះហើយតែកូនឯងពីអ្នកហ្នឹងឯណាបាទហ្នឹងតើប៉ាសំដែងជាភ្ញៀវកុំអាចតែខ្ញុំនៅឯងសិនអូមានសួរមានសួរហ្នឹងហើយក៏លេងសិនណាគូឲ្យប៉ាម៉ាក់តាណាឲ្យក្មួយអូប៉ាម៉ាក់អត់នៅផងហ្នឹងឲ្យលីសួរប៉ាម៉ាក់ក្មួយឯងអ្នកមានណាហើយអូមានណា ញោមមកអ្នកមានណាមានណាខ្សែកកខ្សែអីវត្តបាញ់កជឿទេអ្ហាខ្សែកកបិទគាត់ពាក់ទៀតមានលុយច្រើននេះចុះលុយច្រើនណានេះសាវហ៎ណែទុកសាវឲ្យខ្ញុំទៀតនោះហ្នឹងហើយចុះចាក់ទូលុយទូលុយហ្នឹងហ្នឹងហើយទឹកមាសអីនៅក្នុងហ្នឹងអានឹងចោលឲ្យកូនអូតើមកសួរនោមយ៉ាងចោលឲ្យកូនឯងនោមចោលទៅយោឲ្យហ្នឹងហើយកូនឯងត្រូវឯងចុះណាកូនឯងអត់ត្រូវឯងបញ្ញត្តិបញ្ញៃមើលមុខមើលក្រោយមិនដឹងណាណាណាណាយើងត្រូវអញ
Mình mà đó hay có quay chẳng ta. Ta anh tha ai khôn nữa chùm lại quay rồi. Anh ấy ai lêm lớn quay mong. Anh vâng chẳng ai con ai xua nó ăn quản tịnh xanh. Chà con anh thấu chê cổ rộp chùm riêng xua rẻ tẹp nhiều lâu. Con anh giật tự riêng mà nẹ phải em bọn bán đấy con á. Con trai chờ anh biết trai kia đó. Trai xong trai con á. Ta ta riêng con á. Tôi sẽ lá con. Mà quên. Nè bông. Lòi con. Không riêng không sợ con á. Nhưng đi xa này. Con nhóm chlạt á. Bỏ anh. Nó chua chăng. Được đại chọc. Con tao ọp rời.
Hãy bà con tao ai hàng mạch mà. Ôn anh phát đây mau bị thua ca bay khi nè rô bà tất ấy. Ôn mình xả lãnh khi nè anh tích ấy. Phát đây bà phôn nam anh xả lãnh phát đây mong. Xả lãnh bóng ai sừng ấy nhưng bà đang thay chặt em được bằng ai phần này. Xả lãnh bóng khlang ớt chà. Xả lãnh khlang, bóng khlang mạch bàn con bị đi chút chăng. Bóng. Ai phong thơ ấy đâu. Nhóm nhóm bà la một thầm anh phù. Đây bà la một thầm anh nha. Một thầm anh nha quật. Nhóm rồi ấy tha ớt tuần. Hay phù ai mà còn mình bạp môn. Hay mấy mục sẵn ngột sẵn ngạt mấy phù. Vậy mình sẵn ngột mấy á. Đó tam phơi cái thái cả nà bịch mấy chứ. Hay bàn cái thật xa ấy còn mình ớ. Cái thật xa phù ai xa. Hay bà năng ai mấy tiết phù. Hay mấy ấy nè. Nhóm lan pa vụ anh sao mình xong tô phong ai thế kẻ ở bờ biển này nhầm hao pe từ mưa lao ấy mấy chú em mấy cái lâu mấy cái đây nè khoan bài phu ấy ta tiện đọc cậu bàn đây bị chi hai cô chi ấy nắng ai ồ chẳng ở đây phu nữa khơi mà đây bờ phun khôi ai giả lanh kia chẳng phu trai cho na bà nắng ai che vô tục từ rẽ kia nè đôi giờ phía sắt tàng ngoi quật nị dây chăng nè quạt tha bà bôn đây thông lơ sấy che cất cúng kệ đi ra cha phu là ngay hối bực toa chân sọt nè vô ớt chớ là ngay ta chẳng che sả lanh khuya chẳng tư rẻ xá con bà bôn rộp trọt thốn chẳng thù chài chuông chất cùng nất ngay chuông riêng ái rẻ xa cùn nè nè ông bơ ba cùng riêng cùng yên biến khôn ông cà bón liêng tô chanh dì môn tựp thua bón chùm ra ơn phờ ôi bởi chong chuông chất cùng cùng chụp khan bởi chong bán cùng khlạch bằng bà chăng khlạch bát trực chật chong prong thai tố mọi mò muôn bà cùng phơ thua chỉ phlech plot bằng tích khlạch kreng chuôn miền cháo lộp một bốn luôn lộp lúa dọc trọp bát bà chung đang ai cái tha thò lo chanh đòi xa cương bà đây rung rước đòi xa bà bôn cha hay nhóm cậu hôn nâng tùm noa bà chung rò ngay để thà chung sẵn lanh kia có đòi xa miên phu cho bà đau chung lâu hôn mau ai là xa kia chăng vô tục rẹ vô là xa nẹ đò tì cho con khai chăng tà phân nâng bà chết chắc cái hai là con khai ai đọc chung sẵn lanh kia chăng miên ai rô si khoan lăng này à nâng chăng ai cả nà viết chết sẵn lanh kia chăng tư rìa xây miên là ơn rô si là ơn bà tỏ con này phu ơ sẵn lanh kia to tiết tâu bà phu bàn ọc rôm dân riêng rõ thay bàn khơi nhón từ huynh bạch rồi hay mà vậy, mới chứ còn mình tay khăn ông nào tao bỏng á. Tay khăn ông này, ít bà nhập lô hào anh được khăn ông phìm mỏ. Hay bọn anh này thôi nó càng ngày nhóm chán á. Ý, nhóm ồ côn qua tay nó bà đau dương. Ờ, tên nào đây nắng, bệnh mi. Đã lên. Tụi mơ sao luôn á. Ờ. Sọc sở bài chứ mà. Sọc ta. Mình đang rương ta xa lệch đấy. Mấy lệch mấy. Ý, ở đâu ta xa lệch đấy. Lệch mấy. Khuyên ta xa lệch ở giá đây vậy nè. Khơi ta nâng tôi luôn mòn cái chắp băng cái chắp đáy thích áo buồn mà riêng sấy nâng cái chắp đáy mà cả nắp không lùi bình lùi bình cao lùi mòn kê giống mấy cái chắp đáy lên khơi lại khơi ai khơi hai tôi đâu biết lùi giống mình đấy lùi bật mạnh nâng lùi giống mình chăng nhóm khơi cái chắp đáy đau thầm liệt khơi khơi cho hai tôi đâu bắn hết này sao mà riêng mê ta mua mê mua lùi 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 ơ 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 sleek tầm màu mình bong pa lan còn sao mà nhá bạc lan tạ nâng còn chi ấy thật trời nà cặp đạch đầy đạch ấy nâng đầy bôn kê nấy mày chẳng lắm mày chẳng đấy phải chứ gà càng nghịch với ấy ông cha เสียงไอ้ขอนรอมนั่ง
nè sơ lọ bạc đài thì dâm cả lên lên ca cả lên bồn khám ai cả tâu cái vướng khám ai cho sắp khinh khám ai cho ơ sạp dù ơi giúp mình ai cả nọp có tha cô nói đau tờ tư kháng chương ban cả nọp ơi cậu tâu từng giúp miên ấy chôn ai chạy ta cho sắp chẳng ăn tha viền sâu chót chuyện nước bong phôn đâu bong phôn miền bay nè rồi ngày nâng làm bỏ lý làm nè anh bỏ được gì nè hả ngày nâng ở từ rôm thì dám nè đỉnh toàn chúa lòn toàn chúa này ừ lâu miền sạch miền chiêm dùng môn tiết á à miền ấy à lâu sọc gặp hiệp riêng bò muôn cô cày bị cày mua mấy bóng lâu cầm lăng cầm hai ngay thò mà đà nè tình mô nghe tình ôi bán ấy bông bánh cài cài nhập đăng lại bông chê ruộng này thân á đài lưu tế thì nê đã ngay kê ọt chúa lấy đài lưu tế thì nê đã ngay kê ọt chúa ọt ấy bông mạch bông ê tà nà nhâm từ xa hay chôn một tiệm bông ai nâng á chăng cha sló ấy nghe nâng nghe nâng kết thật sló của cô lò cô trong nhâm lò cô lò cô cái môn lò cô cái đại môn vậy ôi bọn đùm đá nhâm lò cô đạp hốc đạp lại đạp cương đạp cơ tứ có cô á phlơ á à phlơ mất bọn nắng là đâm sò lây hay bọn thật ấy chứ lò cô môn nâng cái lò cái đạp mua ồ chăng hả à vậy bờ dân tao xa tinh mà chú một bơ vô lò cô cá đây tao khó nhóm anh chăng bà lại của cô miên chả nó bong hay ngắn nhá chẹp xóm chả nó ngắn đại ai khác là cô đại ở chi đại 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 ở ba đại nó đại chi lò cô đại chi là không lò cô phum na đại chi vậy phum nhóm phum phứ phum phứ à vậy chậm lại chứ à phum phứ đại chi mày cô ấy đại chi à ở miền đất cái đầm phơi à ở miền đất cái đầm phơi hay phong đặt cường lò cô đặt trí cha đặt lập bấu lập bá cái đạt cái đạt cha cái đạt nó sạt ớt rồi ôi cái đạt nó sạt nó lập bấu ấy bao ngập chết thác mày bao anh dễ say nữa à cái đạt nó sạt nó lập bấu đấy à cái đạt vô sạt bàn việc ngang thác ớt đấy vậy vậy bay cái đạn này na sạt đấy bóng làm chè hàng giấy mũi cái đạn là mua mũi cái đạn sạt oh chăng sọc mà ai sáng miên cái đạn sạt ta bỏ bỏ cái đạn anh nương sáng đạn giờ sạt bong á á vậy vậy tôi chọn plek là nghe nắng mà ai chăm từ nhà bài tè khi nhau mai chẳng thua bằng em tao bằng anh thua em cha đạo em tao một bằng anh mong vật thua bằng ai mà bong hốt sạt bong với lò chiếc hả thấy bóng phở đăng anh đăng nôm phở ai mà ồ phở bọn ai lang buôn rồi toàn cho phong à bong. Chào hai chào hai á à? Chào hai bong á à? Hả à? Đang đây cái màn ơi lối á nhóm chỉ mùi xoa mây nhóm bàn cho ruộng chỉ mùi bong lên vị thi thưa cả thần tiên là bong anh chơi bong đang tự đai ngày tìm pơ lỡ nó bong ngày tìm pơ cha nè đào bón lột ôi bọn ai chầm chơi anh tớ nè bông á cha nhóm bình nhá bác phụ ấy tháng ngày đè bông chầm tớ nè bông á nghe chầm bông tớ nhằm bài năng cha ý bàn phôn chả đôn mùi chật là ô trẻ tam chuối anh là hôn nè đàm bón mua kè xó mì lì à mẹ nè bà tạ sĩ ơi ơ bông à bông bẹ mi vậy tớ nè mà mơ sao nữa hiệp xua ta mơ sao bật đây phân năng chăng đây miệng đang rừng ít đây ít thay thay cái ít lê nhạc vào đây đá mong thật ca vào đây nàm rách đá hai sợ bột ca phân năng mà đang nghe không à lấy ta hai sợ bột ca kê phân năng ta hai sợ bột ca kê phân chân năng chăng cao đó vào đây bên đây chỉ ngô khá bị thơ chăng nè ta phân năng ta khang pro kê nơi em rách kê miên sơ chong ca má đi chong tâm kê phân nhoa luôn này ngon đã hai cái bài nơi chứ ngô bài nơi lụa đây ta lụa đây ca năng ta hay hay bài đây năng tham mạch đa lần
đây mới cảm thấy bên tôi có ba cái tiêu ca ơi, bên tôi có ba cái tiêu ca ơi, dùng cho ngua bách nia khi nâng ơi à, còn mà tay mơ hơi sát vẫn nâng tay thì hay đây làm mấy tiếng nâng say say phong cho tôi đào hai số bậc ca kia bên phu mà đang say ơ mấy nâng à. À, cái con ngay đó. Đằng sau này. Ai ta đâu mày mơ. CP rồi tóc á. Em xong chả đặc trắng hết chưa hả? Hay bằng anh tâm mơ. CP rồi tóc hay. Mấy trăm phẻ bông bông hả? Mấy trăm tròn đầy ấy. Từ si á, cái bán vào đây sọc khéo. Cái ô ốc kê, dục ní, cái đặc lên đây ơi. À, mấy cho chả đặc à, cả trắng vậy. Ta hay. Nhưng mà mơ sao thế này? Nhắm cái này, nè, hộp bài sân ấy. Ta rất hot á. Mơ sao mơ ấy nhóm. Nè, hộp bài sẵn hay. Ờ, bây giờ tôi lên tia bông nhóm tích. Ấy, ấy, ấy. Mà vậy đam ôn cho đôn mùi ảnh. Ấy. Vì nẹ ní ọt ca nghiệt vớ, chuông bạch mọt đang bẩn lấm ấy. Ờ, cái ai ta bốt cả thân mình xa tha đây cạp đây nữa mà rịch. Ờ, à chào trâu cho nào là mơ đàm. Mẹ lục ai lục thả vô phá đây không ai đòi về xuống miên xuống nà xuống ta quát nắng cái này của em nà bà nà em xuống xuống ta quát mà nà mình khóng là lời nà mình khóng miên lời ta xuống xuống ta quát mình bảo bà ai xuống bóng bố ô có bố ô hệ tật có hệ tật bảo cái ai cua cái ai à bảo cái ai cua cái ai ta muối đó chú nè đạp bài đạp tật ơi quạt hộp chất quạt đời ta bật thở ai ta bẹ đi cái bà ư ra cái nhóm dây ta nó cười cái đạo chất phong bình vô lịa chào màu à chào chất chia nó miền này tha chào mình toàn chút chào hà rồi miền này tha chào nắng mà rồi cái bì dớ hà sắp cái bì dầu nè ôi anh nhà anh ôi ô mơ anh mơ mẹ anh ta mơ khi nhom tích mà anh và anh ăn mơ một khi nhom chung lấy cái bạch con nó hai anh ờ chân tầm ngày nào tầm đi chân xòm chân mà đón ấy này xòm cao môn á dụ bộ môi em bông đó bởi đi làm xoay ở lâu xoay kế phòng làm gì khá nìa hết thả mất anh nó bè kìa chà hả kìa chà hãy khmê nha cái đời nào luôn ơi cái đời nào luôn cả đâu mà phê chân nam miên côn mà cướp kì cả ban mà chân nam chiến bố thông ai xem mà miên côn không ở tại bên bên đất tịt tật này bờ khoan tao mày cầm khăn ư hả mau bị tao ấy đi bằng cát ý nhom to nhom cát vậy ai xây nhà cát đó à xây ba tao ấy đi ôm ở chỗ dương khăn mình xây ba nó chót sẽ mấy bọn ăn tay mới chơi tàu Việt. Mà cười chết bóng nó ôn. Hà bàn vào đây không mấy anh chăng á. Hay anh Honey bục cục. Sẽ cái bục cục. Không mấy anh nam mà nè. Ai bấm bạch đi xin ai chăng bàn tì. Mẹ anh hai bông. Chịt đi bà không mấy ôn bọn mình thì lại luôn đó sẵn đi tê mà bọn anh chồng bàn con ôn có một toàn khô bê ở đây ai trở lại anh ta bố à ta na đi à ta na coi lầm mua đôi bố tôi chẳng hòa mấy nông kết thả bộ bùa gì về đang xó sọc sở bài át mình bài ta vui màu bà na nông ta na mơ sợi mơ coi nông vui lọ này bà ta mập rất hay nè mạch lọ ớt đó lọ ớt ờ thằng gì mình đang rửa cầu cho nó thầy à cầu thầy cặp phim mắng vay như là chắc là bà bơm bay rồi thế vay bà bơm khăn bà bơm vay bà bơm à lâu bay có ba bà bơm là chắc mát thế nó là bộ đề ngọt bà đây ngọt đi ngọt vay bay cái bán hay mất hay ở dạ đó là cái chuyện đấy đang khăn rương ấy ngờ vậy có cho mày anh rồi mày tư à hay con gọi nhóm ta đó lên bốc ta đó bốc à con kia pin ấy à à chơm đi la nó à xong lui anh ngu sập bèo không bao chặt đây chọc chân xong lui anh không biết ôm nè phê riêng đây nhóm khăn bây ôm nè phê riêng ôm lọc bò mà sao bây giờ hay mà ha mà sao
Chắc trông như thế này là thế, cửa nó xa nó bị miên đáy. Cảm ơn ta ưu ăn cầm nứt. Ông lại chuộc như vậy, bốn vãnh như vậy. Giác bà ấy hay mọi giờ đó cũng một chiếc con. Ông bị lôi chạy thì riêng. Xong lôi anh, xong lôi nhóm. Xong tôi không môi anh mọt nó. Cả đánh màn thế này. Bà đánh cho mày phở thế này. Mai ơi đọc mớt đây. Ông phở mớt cho nên bây mớt nữa khả năng. Chúa ơi, lâu gì chân nó. Cảm ơn cái vãnh bay cơ bà. Mai ơi đọc mớt đi. Đây ông phàm thế này, phàm mớt. Xong bà phàm mớt cho mình đào kia bài ta chọc. Bà hay hay này không ngắt tầm mưa. Hay mùi anh dây má này ấy. Hả anh không hay. Cái nam nắng mình dây lên phải mình anh. Mình đang rửa tạ xì đây. À tạ xì về mấy. Mình ít về miền vào đây. À miền vào đây chết. Ê miền vào đây. Nâng miền miền vào đây nâng. Và lấy miền vào đây miếng. Mà cho là tạ xì nâng. Hả ta tao âm rết. Miền ta âm rết ná. Miền ná cho là tạ xì nâng. Cho tạ xì sao. Sa hai xa mòn kia. Mòn vây mòn play đạc nha nâng. Ta xì lâu, ai có lươn mấy? Ta xì lâu chất sắp lâu, chiếc thoát là chất sắp lâu. Thoát bên mình anh á, thoát bên mình anh á. Bạn xây không anh, áo thang bỏ. Vì mốt nè, cả về chứa. Miệt bà nàng ấy. Mình, cả muốn về chứa, vì sớm, vì nôm cho, vì thoát nôm cho lại cả tổng côi và nôm cả. Ta xì năng. Ai thoát lươn mày? Hả? Vì tao thằng nam mày. Vì tao thằng nam, vì tao tức lôi. Cho cái sợ bái chất bê bàn phôn bê. Sợ bái chất rồi. อะไรอะตะซีตะยอประปุนเกยอกอิดประปุนเกอะอะอะกรอยไวไปประปุนไวเนี่ยยักบาลไปตะโกนละให้มันห้ามสมลุยเกสมกะเกน้องปุ้นน้องเสร็จเก็บกลับดักใบเสร็จลุยมอนเกก็จับประจำล่ะยัดดาวลิงนั่งไงนั่งสาวไปนั่งห้ามตัวลบจังมินมาเรียมนะอ๋อมาเรียมลิงเฮนังลุยมอนเกมือลุยมอนเกจมท่านได้ชกเธอจังอ่ะทวายกุมยอมได้ก็ยอมบุกยอมมาเกลี่ยไวนึง cầm nai cho bạn ấy cầm nai tới chỉ thôi rồi đi bạn ấy nhất không chết khang mày nhớ chứ chui mơ cái mình anh tư cầm mơ sân à còn ba à sao con mình xong món gì tớ phu tớ sân này mình à à tao giặc mùi nè ê ừ bia đôi chị cái nhà tạ xì nâng cái ít nâng bong ôn cho đồn mùi à cho đồn mùi cái này ta mấy cô bây giờ tạ xì tờ mình hả à phì nẹ nè mấy chú cuột ấy hả định dớ xong dầu cái này ai chớ ta sẽ lấy những nẹt thò nẹt a nẹt ở đây nẹt sốt những ai đâu từ lùi mòn kế nói chuyện chưa này ở bìa nhóm đây ở chưa sáng nè tạ sĩ cái bao phao ông kia chờ đầu môi bạc cát đi do khi nào mày nè cầm chè chao môi bạc cát nhóm này nè nè tê môi à bẹt miếng việt thà môi ai nâng hay nâng môi ít nâng cà mến à nè cái thà à bẹt miếng mà bọc ta mày nè mày à bẹt mi ôi à bẹt mi mày dây thắt không ai nâng thoát làm chập chập cả lỗ hay mày có ui hay cho mày có score mà đài hả à chạy mua nâng nâng ấy thắt không ai ui thoát ta lư hay cho ai hay cho không ai mày nơi ta chăng chăng à nâng à bẹt mi mình nâng nâng ấy mau dây mua bạc cát khô nhom nè nè mày về tha nè ít thử phá ôn nâng cho kìa mùi tạc xì anh tiết á. Ồ, à bà thô ni cho bà ấy. Rồi khóa tiện vậy. Ít lắm bà ôn cho đôn mùi nhầm tay. Anh nhầm tay này. Chà xoa viên dây bàn trời ấy không. Nâng đào dây đào kì đó. Nâng đào dây đào kì đó. Mà nè mà nè mà nè mà nè. Trời ơi. Bà. À cậu bà ấy. Bà lời thu thiết là kìa. Bà thế mình ấy nhầm màu chi lan đó bố. Nhầm màu trường bố. Nè cậu bà ấy nè. Nè, tập bài á. Tập bài, tôi lại xua buồn thôi. Vem có vàm nè. Nhưng ta trong mình chưa chưa được cái thân. Chốt mốt miên áo đây. Rồi đi. Nè, miên cái anh dây mà không mùi. Thu thi ấy lưu thả, biết mi thả con trôi ai như ngày nà. Là hêm là ham dùm bị bịa. Xong lôi về ôm nặng phê điên, nặng phê điên. Nghĩ. Bóng kèm mi năng. À, nâng tiết. Nà, nà tiết mà năng. Ọt tê, con khi nhầm nàng ta đai xong lời quát bóng. Nhưng bà lâm lăng chồng chạy con ơi mà nè mà mơ ơn chôn ca phía em buồn. Đại con khi nhầm chạy ta bật biệt lắm, đá đá ấy chẳng đi. Vì thật hứa ấy hứ ha ta ấy nha con hêm là hàm. Hay trái tiết, miệng đang rừng bù xe lạch ọt. Bù xe lạch lụy môn khi cái cặp đách đáy sao làm riêng mất. Cặp đách đáy sao làm riêng mua hai mà nó khoáng khoáng. Nhưng bà lăng bà quát màn tích nâng lụy bù đáy anh tích ta gọt chi ấy ta. Bà đây nhầm là bác lan bác quạt xót nó nghe. Nâng anh. Hai kê kê cực liếp bên mà phốm. À là anh cực lên bán này. Bà bác ư viên. Nâng. Mến. Của bác ư viên mà. Ư viên. Bác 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 ư viên. Sao kê này dành dưỡng đang người tập đây tập đang chắc. Còn bên bác ai phải chơi bác chôn mấy. Bác ư viên.
lâu chắc thật ai chiêng thiệp sở vắt chiêng đôi chung đi nâu em cà chiêng bè riêng xa mốt cả thân cả thơ bọn chung bọn ấy cái hào tớ thơ bằng mà à mất thị đa chào ơi anh ạ cùng dùm ấy hạ cùng dùm ấy ơi nó cháu ta tí prey na nè là bọn ơi prey na tuần tếp ôm dùm bà ôm chùm điệp xua bà điệp xua bà bà mi nào ấy có câu nhầm thế ấy ê khi mà đăng tin một đao hay hua kê chứ mua cái bên phum đằng ngó này à ấy con là bao anh ở bên đó xì đấy đá là giấy đam kia đó biết chưa rồi mất đòn móng bạc chân năng xì không biết chưa bà từ nào tao mình đang à nè bẹt mì từ nào mất đòn giấy đam kia phum mì muối từ muối mì muối từ muối từ mưa chật sai ôi tha ta sai đây luôn mua luôn cái cặp đạch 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 em mướt mướt chờ mưa mướt ở bên đạch đạch anh thôi này hai ta hai kê nhom tiếc là nhom không ăn kê ôm à ôm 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 bẹt mì hai kê bò hai kê bò nhom sắt từ nào lên đây rồi vô đây nè làm rồi ai nát đó là cho hai chmon nhom cho hai chmon mua nhom ớt ớt mỡ cái đó nè ông con ông ai đã bò hai kê cái khục kia nè hai kia bị sai nè hai bò buôn khay nhom hai kê bò buôn khay nhom nè ngay bò hai kê đây bò buôn khay nhom à bẹt mi con nhom nè ba chụp chặt kia ý cho họ thỏa mãn à lâu chú ai chui đó sai chơi mơ chui lại tao tao xé mới nhom mới nâu hôn xé ba tao đó sai cái này đăng mới Thôi, ta lọc rồi chứ không ai à? Ô, tiếc thời tư mà đáy. Vậy nghĩa là ngút bông có nè. Nè ai phép ai? Hả? Mơ, nhung quê xuôn mơ, thầy anh. Cô sắp sở đông phong mơ. Họt ra ai nha, ta chẳng hoàng ai. Ai đang nghe, ai đang nghe. Hả? Ai đang chung lì nô vậy. Thầy chung lì nô mê bà con prám á nè. Chết đặt tha mong. Ê, con pa mấy. Ôi, con bay, con à. Con bay, chăm hơn anh con pi nhau luôn. Ủa, ừ, toàn đắng nữa. Con sát anh. Mày. Chân li nồi nè, con đắng tay ngại nhom nhom anh mà giúp. Nghe thấy chưa? Ồ, cái thằng giấy kia bên con pa mấy nhom tay quạt được mấy thằng cầm xuống, à, mình quạt pi nhau xuống. Con nãy cái đó, con chung li nồi. Chết đặt tha anh, chết đặt chết. Ồ, bà tham đang xuống nhóm ấy. Giúp mình tay mọc nhom mong pi từ đắp giúp anh đây nhom luôn mong giấy cào thà sờ lạnh nhom nắng từ miền này nè. Ồ, ai không giấy bên lưng mà giúp đây mà anh bên lưng mà cái con đó. Cái chân kia mấy. Anh. Mà kia mà đang đây ở lâu phổ phun chung li nồi nên nên xa cái đá con bay vậy đúng không? Hay cho anh còn đâm cho bạn mấy nhầm chung ngon lại bà lơ mong anh à, lơ mất anh kia mình xong bông ủa ơ mình anh kèo mấy mấy ai lưu kê gây ở nhau cả nhà bình khung anh rồi mà tam lời mình lưu mê cầu ấy mà tao lời mình lưu mê cầu ạ miễn mê cầu nè mình làm chứ bốn ý tạ xì xa bắt rồi à tạ xì nâng bông kê bông bông à lời khuyên quay quá ai khơi mà nước chôm chôm cái tao chôm ấy kia tao mơ bọn không ai tạ xí không à tạ xí chuộp anh cao vì mong vậy đi hay bọn ai ấp tao chôm bọn qua đi hay là tao mong vậy cả lá nó ngọp bắt à quá ai chôm mong vậy à là mong vậy cả lá à ngọp mong vậy tạm để tì ồ tạ xí ơi mấy bọn vậy tạm để tì đẹp shop bắt là cái bao bình phố một ai bữa ai chôm nhưng tao mong anh ta bọn bê hay bọc bài chương bọn ai đẹp bắt nó nghe à sleg luôn ta nhóm à sleg luôn ai chơi vậy là ai chơi tin này ai thế nhóm tao chơi ai sleg nhá chơi bật chạy chơi bóng cùi tạ xì phong là bóng ơi nhưng mà lên à đi dây bật mé nè đã quạt cho hôm không nâng mánh mánh xong nâng á à mớm chả cho mấy rương mà không kìa ngồi con nhóm tháp ôn anh slap bụt mạch bắn nóng bắn nhóm chọn đăng thà vừa hai kê đo la điên nè nổ nè thảo nè hả bong tha ê cầm tôn canh vài chương mà đấy mà mua kia đấy quý đây nó bộ ôn ai nè tôi riêng ca lên đây nè đây tôi vô đây mẹ cao vậy nè ê khuyên ta canh sợ bọt ta hơi ca chứ không có thân là tiên đó do mẹ hào sợ bọt ca sợ ca hơi ấy mày ta hay hôn như nó phải chết chết bọt ai tiên ôn ta
càng yên thơ đây ở phôn nắng mà nó dây tam cái một tôi coi là phu qua bà đau côn bà bà chú to strike không tính thôi con ta ơn dây một pi một bay chăng à con cái than đát chỉ át còn long ban sọc tục phong ở sàn đát dây là ô bị kế cái xa cái ao lôi dây là khóc chăng cái tam pruột bay chăng nâng ấy ngày một ngày kéo vậy chúc bò hạ kế cái át đang bán á mà nó khơi phải là phải nó khơi tôi sẽ lấy rôm đáy nhưng mà cái cặp ớt đất lương thấy mẹ ta ơn vậy hơi nhỉ cho bác chê ta tha chẳng chẳng bình ngày năng chốt con mà nhầm lê nhé phục bà đừng gặp lại cái lấy sân mà ta chọc rất là mọi người cho số bài ta căn tay ở phía tôi phần đây.